Naimbag arabi o amin, gagayem ken kakabsat iti apo, babaen iti naindaklan nga ayat ken kaasi iti Diyos kadatayo, iti ama tayo ti Espiritu. Tinipon-tipon na tayo manen, tatang arabi, babaen iti Santo Espiritu na, nga iso iti nangidalan, titunggal may sa kadatayo, tapno kasta maitultuloy tayo, iti panagadal iti sasauna, bayat iti inamet panangitultuloy, iti ina panangi adal kadatayo, dagiti amin nga kinapudno, nga inaramid. Dagiti nalpas nga inaramid na, iti biyag tayo akas may saan na isalakan kararwa, babain iti anak na ani Apo tayo nga Heso Kristo. Kakabsat king kayem iti adalin tayo itatang rabi ket may panggep iti husto na espirituan a kinalinteg. Ti husto na espirituan a kinalinteg. Iso nga itatang rabi kayat ko nga suking karitin iti tunggal may sa kadatayo nga dumdumngeg. Kaya makipag-adal tatang arabi, ti bukod tayo nga bagbagi. Kayat ko nga buluden, iti sao nga imbaga iti Biblia. Nga kuna na sukimatin nyo, dagiti bagbagiyo. Sukimatin nyo, deta iti imbaga ti Biblia kada tayo. Tatang arabi gundaway manin kada tayo, bayat itintay panagadal ti sasaw ti Apo, nga mangsukimat iti bagbagi tayo no kustumit lang iti makuna nga na espirituan kinalinteg tayo. Kas may nga na isalakan na kararwa. Kana mamin ano tayo na adal kakabsat tinigay maya. Iti inaramid ni Apo Jesus kada tayo. Iti isalakan na tayo manipod ti basol. Ti panang isalakan na kada tayo iti basol kayat nga sawen. Inialis na tayo ti amin na kinakilo. Kitimpan na tayo iti lugar. Iti kinalinteg. Pinaglintig na iti biyag tayo, kinuray pa iti kinatao tayo. Tayo ni kanat tayo iti baro a kinatao. Ti dati, windaan na kinatao tayo, na iraman deta ti baga ti Biblia. Iti libro kadag iti Korinto nga, napalabas dagitan. Napalabas dagitan. Iti dati a kinatao tayo. Itata, adan tayo iti baro a kinatao. Iso ni Apo tayo nga Iso Kristo. Adan tayo iti baro a biyag. Ket dita baro a biyag, awan sa balin no dikit ni Apo tayo mitlaing nga Iso Kristo. Nasisita na ito kakabsat yung gagayem nga maawatan tayo. Nga nalaing, ken awatin tayo dahito yung kinapudno. Babayin iti pamati. Taday tayo iti husto nga inaramid ni Apo Diyos kada tayo. Indeklara na tayo nga may isa nga nalintegen, sipot ta pinaglintig na tayo ni Apo tayo nga Heso Kristo, idi inialis na tayo iti basol. Tayo iti basol, amin ti basol kitkilo. Yung tata, insalakan na tayo deta, pinaglintig na tayo, ti mismo isuna, nga pudno abiyag, iti imay kada tayo. Nagnaid kada tayo, babaeng iti Santo Espiritu na. Iso nga iti kinatao tayo, ket napunuan,
iti kinalinteg ti Diyos. Ken na espirituan a kinalinteg. Kakabsat ken gagayim. Maya. Iso nga da tayo tintayo adalin tatanga rabii, iti husto nga na espirituan a kinalinteg. Kat iti teksto tayo maaw daw iti libro iti Mateo, Kapitulo 5, versikulo maysa ingana iti 56. Mateo, Kapitulo 5, versikulo maysa ingana iti 56. Basaik kakabsat kita surutin nyo dagiti matmatayo. Kiti di nakita na dagiti adu at tao, imuli iti bantay, kit idi nakatugaw, imay kinkwana dagiti adalan na. Kit nang rugi nagsao nga insuro na ida, ako nana, nagasat dagiti napanglaw iti pakinakimda, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit, ta maliliwadan to. Nagasat dagiti na ima, tatawidin danto ti daga. Nagasat dagiti mabisin, ken mawaw, iti kinalintig, ta mapnik danto. Nagasat, excuse me, dagiti manangaasi, talakamin danto ti asi. Nagasat dagiti nadalos ti puso da, ta makita danto ti Diyos. Nagasat dagiti mamagkakapya ta managanan danto anak ti Diyos. Nagasat dagiti maidadanes may puon iti kinalintig takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo into no lalaisin da kayo ket idadanis da kayo kayat ket pagsasawan da kayo ti amin akita ti dakis gapu kanyak nga agulbud da. Agragsak kayo ken agragu kayo launay tati gunggunayo dakil sa dilangit takastamit ti panangidadanis da kadagiti mamadto nagbiag nga imun una ngem da kayo. Da kayo ti asin ti daga. Ngem no ti asin ti mamnayen anyan to ti pagasin kinkwana awanin ti kapapayan na no di maibiling iti ruwar ket badikenen dagiti tao. Da kayo ti silaw ti lubong iti maysa nga ili na isaad iti rabaw ti maysa aturod saan mabalin nga ilimig. Ket saan met gangatan dagiti tao ti maysa asilaw ket sa ikabil iti sirok ti maysa asalop. No dikit iti pagsilawan ket lawagan na dagiti isu amin nga ada iti balay. Kasta kuma ti panaglawag ti silaw yu iti sangwanan dagiti tao. Tapno makita da dagiti na imbag nga aramid yu ket dayawin da kuma ni amayo nga ada sa di langit. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon iti panakabasa iti sauna. Iti dahito nga teksto tayo kapsat keng gagayim. So iti maawagan nga adal manipod iti turot. Wino iti bantay. Tangamin, niapot tayo nga Jesus, pana iti binasa tayo nga versikulo ket imuli, iti maysa abantay, ket nagtugaw. Kalpasan na, masidig kanya na, dagiti adalan na, dagiti disipulos na. Ket nang rugi nga nangisuro. Lang kadagiti disipulo na no di ket kadagiti amin na tatao nga
ada nga agdingig kanya na. Iti kang runaan nga tema, iti daytoy nga teksto tayo kakabsat, awan sa bali no dikit iti husto nga kinalinteg. Ayan, ti husto nga kinalinteg. Deta iti ibagbaga itoy, no kayat nga ipakamu kada tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Amo yung dagiti mangidadaulo dagiti relihiyon nga awan iti pamati kina Apo tayo nga Hesus Kristo. Oray pa iti ugma ken oray pa iti tiyempo tayo itata. Adaan da iti makuna nga artificial wenno pangruwar nga kinalinteg nga naibasar kadagiti linlinteg. Aya. Ngem iti husto nga kinalinteg nga iladladawan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Haan na artificial no diket iso iti husto ken importante nga kinalinteg nga nangrugi wenno nagapu iti kaunigan ti maysa a tao. Haan nga iti ruwar no dikit ti kaunigan. Ti unig, kayat nga sawen iti puso. Ayan, iti puso. Dagiti Pariseo kakabsat ken gagayem madandanaganda iti tunggal minuto apaset iti tignay dagiti tatao. Ket malipatan da nga iti kang runaan a banag awan sa bali no diket iti kababalin. Aya wenno iti kinatao tayo. Deta iti kang runaan a banag. Agsipud tam iti tignay iti maysa a tao ket rumwar manipod iti kababalin na wenno iti kinatao na. Deta ti husto. Titignay ti maysa nga tao. May iladawan deta. Iladladawan na deta iti kababalin na. Iti kababalin na. Iti kababalin na iso ti pagapuanan iti tignay wenno garaw iti ugali iti maysa nga tao. Ito'y teksto tayo kakabsat kanya gayem kati palpalawag ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Noan niya iti husto nga na espirituan kinalinteg. Kadagiti Pariseo iti husto nga kinalinteg ket ruwar nga banag kas kumag iti panagsurot mo kadagiti pagalagadan wenno dagiti makuna nga regulasyon. Ngem iti ibagbaga ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti husto nga na espirituan na kinalinteg ket saan nga nagapu kadagiti pangruwar nga banbanag no diket nagapu iti puso. Nagapu iti puso. So nga daytoy iti karit kada tayo manen kakabsat tatang arabi. At kayat kayo nga karitem. Kayat ko nga bulodin iti sarita nga imbaga iti Biblia. Imbaga ni Apostol Pablo kadag iti libro iti taga Corinto nga kunana. Sukumatin nyo dagiti bagbagyo.
sukimati nyo dagiti bagbagiyo. No ata kayo mit pailaing iti pamati. Amang na iti pamati yukit baring-baring. Di bagbaga ni Apostol Pablo ijay kakabsat. Kit sukimati nyo. No iti bagbagiyo. No ada kayo mit pailaing iti kinapudno. Ayan. No, digiti tignay yun ket nagapumit laing iti nadalos kenalinteg nga kababalin nyo. Ta iti kababalin tayo, iso iti paggapuanan iti tignay tayo. Ayan. Ti ugali tayo. Ayan. Nagapudeta iti kababalin tayo. At ibagbaga ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti husto nga na espirituan a kababalin ket nagaputi puso. Haan nga iti pangruwar nga bambanag kas kuma iti panag surot kadag iti anyaman nga regulasyon. Dito ti bagbaga ni Apo Hesukristo, iso nga nasisita kakabsat nga intay mamet sukimatin aya iti bukod tayo nga bagi. Haan nga pakabasulan dita kakabsat. Saan tayo nga ma-open no mapagsasaritaan iti bagi tayo. Ta kung natin Biblia, sakbay mo nga ikatin iti mukat ti mata, iti kasangom, ikatin pa lang ti mukat iti bukod mo ang mata. Deta iti naimbibliaan nga sursuro ken husto nga dapat nga mapaspasamak ti kabukbukod at tayo. Sakbay tayo nga kitain ti tignay dagiti daduma, kitain tayo pailang dagiti bukod tayo at tignay. Ayan. Iso nga nasisita ko na ni Apostol Pablo, kitain tayo, sukimatin tayo, medyay pamatin tayo. Ang mga nabaring-baring At isa yung baring-baring, haan nga husto, agpapamarang tayo langinin, kat haan nga nagaputi puso, ang nga nagaputi kaunigan tayo, no dikit iti ruwar, detam, kakabsat, so nga, dahitoy iti kayat nga ipasumudaag, ipakita ni Apo Jesus, kada tayo, iti dahitoy nga, teksto tayo, nga binasa tayo. Mamin ano kakabsat yung gagayim, nga nabasa tayo ito'y manipod iti versikulo 3, aya ingana iti versikulo 10, aya ket 4, aya bueno 10 ket maysa, ano, 10 ket maysa, na mamin ano, nabasa tayo iti saong nagasat, ayan, nagasat, netati, kumbaga kang runaan nga kayat nga ipakita, ipaawat ni Apo Hesukristo kada tayo. Iti sao nga nagasat kakabsat, ket iparparik na daytoy iti pangunig nga ragsak, ken pagkakontento nga saan nga depende kadag iti pangruwar nga paspasamak, may papan iti ragsak tayo,
kakabsat akas maysa nga tao. Ayan. Deta iti sao nga nagasat. Ano? Ibig baga ito'y sao ni Apo Diyos, ito'y kakabsat tayo. Amuyo, nagasat iti maysa nga tao, no adakin niya na deta nga ragsak iti kaunigan na. Sakbay pay nga dumteng kanya na, dagiti daduma-duma nga parabor iti Apo. Ta, no ada ken ka, deta nga rag-u, ti kaunigaw. Anyaman ti banag nga dumteng ken ka, na nagapuke ni Apo Diyos, adaan ka iti panangawat dagijay nga napunuan ti panagyaman iti Apo. Taadakin ka iti panakakontento. Amuyo, iti bukod tayong experience sa tibiyag tayo aya, na tayo amin kakabsat king gagayan. Kaaduan nga may experience tayo, dagiti parabor ti Apo, iti panagkita tayo kasalang kurang aya. Agkarkararag ti Apo, ada iti pamati na ibagbaga tayo, no anya idijay husto nga kasapulan tayo. Ngem, no ipaay ni Apo Diyos, iti sungbat na, ket kasla, hanya, nasurot, dijay no ana, dijay, tarigagay ti puso tayo, nga ibaga tayo kanya na. So nga daduma, lang daduma, no, di ket husto nga paspasama, kadu ka datay Kristiyano, nga, mawanan tayo iti ragsak iti Apo, kumabsot iti pamati tayo aya. Mawanan tayo tinamnama, ingganat masado tayong to ti agkararag, so nga arami din tayo ti amin na banbanag gapo iti kabukbukudan tayo abagbagi. Tangamin, awan kada tayo, ijay iragsak, winurag-u iti kaunigan tayo, at ipuso tayo. Irag-u nga husto ken Apo tayo nga Hesukristo. Irag-u nga ano-ano ti jay, inaramid ni Apo Hesukristo. Irag-u nga naibasar iti na espirituan kinalinteg. Tano adaki kadeta nga rag-u kabsat. Haan mo nga tagibasitin, wino kitain basit, wino kurang, di jay ipaay ni Apo Diyos ken ka, parabor na. Ayan. No di kitunggal parabor na, ket akseptarim, nga nagapuke ni Apo Diyos ken amin parabor na, ket makaanay iti amin na pagkasapulam tayo. Haan nga kurang. Tayong baga ni Apo Diyos detay, iti parabor ko ket umanay para kada tayo. Ngayon no, iti rag-utay ket na ibasar kadag iti pasamak, marwar nga banbanag, haan tayo talaga nga madaan ti panakakontento. Deta iti kayat nga sawen, iti sao, ay bagbaga ni Apo Hesukristo to'y nagasat. Nagasat. Nagasat, iti maysa nga tao, nga ada kanya na kinagpipiyag isuna, iti husto nga espirituan kinalintag.
Ta amin nga parabor iti Apo ken aramid ti Apo nalinteg ti panagkita na. Ken iti kinalinteg na nga inaramid ti Apo kanyana. Isang to iti pagyagyanan na ken pagtakder na pagbibigyan na ken iso iti mailadladawan iti iti biyag na naing Kristiyanohan. Ket daytoy kakabsat ken gagayem iti kayat nga ited ni Apo Jesus kadagiti amin a mamati kanyana. Tangamin daytoy iti kababalin nga dapat nga mailadladawan iti kinatao tayo akas maysa nga Kristiyano. Importante daytoy kakabsat ken gagayem tangamin daytoy iti makapaniknek. Oray pa iti kabukbukudan tayo nga bagi ken dagiti daduma nga datayo ket maysa nga pudno Kristiyano ken maysa pudno nalinteg Kristiyano. Iti kakabsat ti kayat ni Apo Hesukristo nga ipakita kada tayo. Haan tayo nga makontento kung mapnek nga Kristiyano tayo laing. No diket, akseptarin tayo ti kanapudno. Ngiti maysa ang Kristiyano ket nalinteg a tao. Ta pinaglintig na tayo nga rude ni Apo Kristo. Ket daytoy kuma iti daytoy iti kayat iti Dios nga dapat nga agbalin met nga pagkayatan tayo ti kabukbukudan tayo abagi nga mailadladawan kada tayo iti pudno akinanay Kristyanuan akinalinteg tayo tadeta iti husto nga inaramid ni Apo Diyos kada tayo babain iti bugbog tong anak na nga ni Apo tayo nga Hesukristo. So deta kakabsat iti kababalin nga dapat nga mailadladawan iti kinatao tayo akas maysa Kristiyano. Ulitek nasisita daytoy kakabsat. Tangamin daytoy iti mangpaniknek umuna ti bukod tayo nga bagi may kadua kadagiti daduma sa baling nga tao kada tayo ket Kristiyano pudno napalinteg parswa. Ituloy tayo into na mamisa na Biyernes, tayo panagadal na ito'y teksto tayo kakabsat, adupay dagiti nasken na maawatan tayo, na kaya't may palawag ni Apo Diyos. Kada tayo, ang kararag tayo, gyaman kami kay Ikaw, Diyos mi nga langitan, iti sasaom kitpudno, ken manen, babain iti tulong ti Santo Espiritu iti panangisuro na kadakan iti sasaom ket nailawlawag manin ti tunggal maysa kadakan agyaman kami iti panangidalan mo ti tunggal maysa nga naadalam iti sasaom Apo iti daytoy nga panagadalmi iti daytoy nga online Bible study kadi pagbungaim iti sasaom nga naisuro iti tunggal maysa. Daytoy Apo ti kararag iti pagyaman mi. Gapo iti napatinganagan ni Apo ni Hesukristo. Amen. Ita manen kakabsat kay gayem iti temporaryo nga
patinggaan, ipanagadal tayo, iti sasao ti Apo, iti dahito nga online Bible study tayo, iti ko na, iti Biblia. Ingga na ito ng mamisan na biyernes man. Yeso na iti agina, na imbag nga radyoan.